Televidente den nos programa Herencia awe mi ta combersa cu un di e hopi Bonerianonan cu ta biba na Curaçao. Nos ta den e bario Koraalspecht caminda nos a entrevista den pasado diferente Boneriano. Esaki ta Caya Tati y mi ta hunto awe cu Alejandro Dionisio Felida. Felida ta indica ya caba den direccion di Boneiru, Antriol, Tres Montaña y el a nace dia ocho di april di aña diesnuebe kuarenta. Nos invitado awe den programa Herencia ta Alejandro Dionisio Felida y nan ta yam'é Lan, esei ta su nomber di cariño. Y manera mi a splica nos ta den e bario Coral Specht of Cura Specht. Coral Specht. Nos bai bek pasado Lan, Lan a nace na Boneiru. Antriol, e tempo ainda tin papia Cornelisweg. Ta Antriol 136. Boneiru ta Boneiru ta otro tempo si. Si. Kiko Lan ta corda di Lan? Bo ta corda brug no? Si si brug. Brug bien riba. Bo tabata haña pa kosi yaspel, anto despues ta tin un shon ku nos a yama Nono, esei mi ta kòrda, despues bo ta sigui bin ariba ta tin kas di Mario Winklaar, tambe ta primo di mi tata. Despues dje ta kas di mi abuelo, Dochi, bon konosé. Dochi ta yama? Si, Teodoro. Dochi Martijn su kasá tabata Martes, anto mi mamanan ta Martes, anto e ta Martijn. Pero anto nos a biba Na kas di Jose Marta djis pegá ku nan besiña di nan. Despues mi tata kumpra e kas parti despues di di Jose Marta ei ku nos a biba einan. Kasi tur kas un tiki mas moderno ei ta no? Si, son dak pasobra bo ta tin Jose Marta bo ta tin ei dentro ta tin ta tin un tienda. Sí, ahí nan ta tin, nan semper nan ta tin, e ta tin su negoshi, e tabata kumpra cosa, karbon, watapana, tur eseinan. Anto e tabata hasi negoshi, e ta tin su tienda einan, e tienda un banda einan. Anto e ta tin. E tabata kumpra hopi kos pasobra mi abuelo mi ta piska na lak, anto e tempu ei ya poko e piska ta habri salga pasobra ta tin frishidèr ki kos ei e tempu ei. Anto djabièrnè nan ta baha ku piska salu anto e ta kumpra nan anto manda pa Chandi Tilman na kinan bende. Ta ken Chandi Tilman ta ta? Obviamente nan a menshona su nomber. Konta mi algu di dje. Chandi Tilman ta yu di Jose Mart. Pero e ta Tilman? Si. Nan yu djafó e ta ta? Yu djafó, si. Pero E ta tin su lugá na, e tambe ta tin un negoshi na Santa, Noord Santa Rosa ei. Despues misa bai Noord, e ta tin un negoshi einan. E ta tin, e ta haña hopi ko, tuma hopi kos serka su tata pa bende kinan. Tantu piská, karbon, keseinan ta bende akinan. Pero Sandy ta kasá ku Dolori. E Dolori tambe ta famia di mi tata. Mi ta kòrda Pauleta. Kiko ta Pauleta? No, no ta Pauleta. Mi ta kòrda su fam. Su yu ta biba einan Pauleta, el a muri. E yu, su yu so keda biba einan. Nan nos hopi famia mes di Alejandro ku ta Colá. Colá, nan nos kuminsá na Colá, Colá ta di diferente ruman konosí. Mi ta kòrda Shonné, ta tin Lenchi, ken mas ta e yunan? Jan. Esun nan ta bai Jan Trei, òf no? Sí, Jan Trei. Tati Martins. Martin Stonevoogel. Sí. E hote a traha e barco. Ken? Martin? Jan. Jan a traha e? Sí. Anto ora ta kla Martin a bai nabega, Martin sa tuma e fiji. Pone keda consumi, consumi asina i te dia el a muri. Martin sa e taba malbado. E barco ta Stonevoogel ta traha pa e ora ei pa pa Jan. Sí, da Jan ta rei. Nan ta tin mas ruman? Ta Jan tabata mayó di hòmber, despues Lenchi, despues Tony, Colá, Shonè. Anto muhé ta tin Maria, nos a yama Chichi, Tan Chichi, ta tin Joana, Nono, si, e tres ei. E tres ei. Si. Kon kon Alejandro a a lanta den e famia Felida i hopi pegá ke men ta bai trae montaña Si, si. Nos tabata hopi uní ku otro. Pero e otronan a biba na Kòrsou aki. Esun muhénan tur a biba na Kòrsou aki. Sí. Nan a biba aki na Kòrsou. Pero Lenchi, Lenchi keda, Tony keda, Colá tambe no ta? Colá e tata di ku di Lan, e tambe el a keda Boneiru semper òf el a bin Kòrsou? No, el a traha na Kòrsou aki. El a yei traha na Mijnmaatschappij, despues el a kita bin traha trabou di werkmento ke kos ahi, despues el a bai Boneiru, el a keda Boneiru. Na Boneiru su trabou ta werkmento, piskamento. E ta tin su boto na lak, e ta bai piska. Ami mi ta bai lak kuné. Ta tin tempu ku mester kana di anterior te lak. Te despues ku mi a siña kore baiskel, mi a haña baiskel, anto mi ta kore kuné ku baiskel bai. Asina. Pero e ta un homber hopi fuerte. Nan ta duru, hopi fuerte, hopi duru. Tony. Esainan di e ta tin dubbele letter. Ki ta dubbele letter? Ki ta dubbele letter? Bo tin laga bisa forsa, forsa dobbel anto. Si. Manera nan ta bisa bo ta korsa defuntu Josco. Josco. Tambe ta tin. Josco da Martes no? Si. E ta un famia di nos tambe. Primo a ta tu primo. Pero nos a lanta hunto manera ruman. Manera ruman ku otro. Nan tur Teresa muri ultimo e ta Rosa so sobra ora ei. Tur e otronan a muri. Entonces esun ta corta cadushi den modo di bende cu seca bende cu hende. Si. Pero mi tin e dos rumannan yu di mi tata na Boneiru tambe. Bo conoce nan toch? Tuyo cu Angel. Si, Tuyo ta carpinter toch? Si. Casa di Edita? Si. Anto e otro ta Angel, ok. Angel tabata traha ku. Si, pero eseinan ta martes. Si. Eseinan ta yuda for di mi tata. Ah, pero yunan mas yòn tambe, pasobra Si. Nan ta relativamente yòn ainda. Pero nan ta yu di mi mama su ruman mes, Luisa. El a muri. Laga Angel chikitu. Haña un atake, kon ta bisa, hersenbloeding. E yo. Ma e ora ei e mama di Alejandro nan a muri hopi hopi yòn tambe e ora ei to? 78 aña kisa. Si, 78 aña. Pasobra esei nan ta tin, mi mama ta mayor, despues ta tin asiento un buchi, ta kòrda buchi, k'esei Cecilia. Ah, buchi di lak. Si. Ah, buchi. Buchi, Juan. Bon konosé Juan? No, konosé papa si. Brief bestel toch? Si. Ta su ruman toch? Si. Juan papa. Juan tabata tati Michi ku ta biba tambe papa Cornelio sinti ki paden. Tur hende na e banda ta manda e famia otro toch? Si asina nos a lanta ku eseinan. Kamen di Boneiru ta hopi otro si bo kompará e tempu. Awor aki. Kon e nan ta biba ku otro? E tempu ei nos tabata biba manera famia ku otro. Manera tur hende ta bon ku otro. Pero awor ki mi a bai dos siman pasá i nos a bai Morti Teresa maña el a kambia hopi, kambia hopi. Manera e tempu di nos ei nos a biba Na kas, tin ora bai kunuku, keda henter siman na kunuku, bai kunuku, baha na pia, bai skol, bole bin media bin bin kas bek. Ba nunde kunuku ta situá? Awor ki ta kaminda na Rapiskalat, ei banda di. Plaza. Si, e tempu ei ta. Ta tin lugar ta Aruba, Aruba ta di Chonchi Santiago, nos a pariba Aruba. Ki sorto di producto ta tin na kunuku? Ki actividad ta ta tin? Sente bibe ta tin, anto pero mi tata aki ta un hende. Cosa con mi ta bisa manera en tabata bay eigenlijk gobierno ta naba un tereno cunucu ta pa bo haci negoshi cune pero e ta tene manera pa cria cabrito basta bisa mi tin shen cabrito. Pero tin duele mata un cabrito. Cachó ta mata, hende ta coge nan asina anto p'e consumi. E ta tin, e ta tin duele. E ta planta den kunuku? Si, e ta, desde el a tuma un pida mas grandi e tabata planta. Nos a haña hopi meshi si, hopi meshi. Pero mi ta kòrda kon e tempu ei bo tin bati meshi, saki meshi. Bon, pa bai mula. Anto mi mama ta karga un saki maishi riba su kabes bai te bai Seru Grande na kunuki Nene Shoma. Bai mula? Bai mula maishi. Bole karg'é bin kuné riba kabes bin bin kunuku kuné pa traha papa, hasa repa pa nos haña mainta. Kon ta yama mama trobe? Petra. Petra. Si. Trabou trabou duro ke men di awendia bo lei muchu nasi kon aki. No. Anda zondra bo mesora. En nos lanta ku awa koriente ke kos ain ta tin. Na antrioli nada? No, no. Enton kon ta yega na awa? Sete awa di yobe of Mi mama ku su ruman ta karga un lati korosin riba kabes, karg'é bai brasa bai kuné, tene pos di ambuana na niki boka ya pa yen'é pa karga bin kas kuné pa nos haña awa mainta pa baña pa kosa bai bai skol. Asina nan tabata pasa, hopi trabou nan a pasa. Ta tin ta tin regenbak renbak na kas? No, n'e kas di Jose Martnan ku nos a biba ai el a traha un renbak. Dia ku el a pasa e kas ta di palu, despues el a hasié di bloki, anto nos a sali bai keda na kas di wela, anto te dia nan a kaba n'e anto e ora el a traha un regenbak. Ku beurtbeurt keseinan den kura pa nos. Dis pa bou i ta tin bani tiene yaspu aki mitá e ta yama si Aki mitá. Ta tin un ta tin un tanke nan e ta na tanke bou. Tanke bou. Tabata usa awa di tanke bou. Si tambe nos a bai ku e awa di tanke bou no nos hopi hende di Antriol ei ta bai saka awa na tanke bou. Pasobra e awa ei tabata e tabata seka fásil. Anto tur hende ta bai ku e awa na tanke bou. Segun mi tanke bou ta ina. Ta ke ta bai, ta bai. Anto e ta wanta awa bon. Pero e awa di tanke bou ta pa ke nan ta us'é? Nan ta us'é pa lawa paña, keseinan. Kon mi ta bisa manera mi mama ta tira salu aden, tiki salu aden anto e e ta sak e tera e lodo anto bo ta haña awa limpi pa bo laba paña. Salu e ta usa? Salu. Salu e ta tira aden pa e salu ta sak e. E sushi. E sushi. Pa laba paña kuné, muha mata, keseinan. Asina. Oye, e brug einan, e brug ki ta mane Jaspo nei, ta un brug hopi importante, no? Ta mirando papia ku di brug. Si, pasobra einan e awa ku baha di Antriol pa riba i bini abou, tin ku pasa bou di dje bai tanke bou. Ta p'esei nan yama e brug. Tapa awa pasa bou di dje. Pero ta un punto tambe hopi konosi ku mi nan por topa warda mi na brug mi ta kòrda mi mes. Tur a tardi yen di hobennan di tempu ei ta bai sinta na brug. Sinta na brug. Bo sinta wak wak movishon di kaya. Si. Asina ei. E muchanan ta diverti na mino manera tok bon e tempo. Sí. Ora ora so e lak lak ku lak ta tin su boto einan. Piska mas tantu ku e karkó ku kos ei tambe. Sí. Awel tempo ku Jan a kaba traha e barko Stormvogel anto nan a kuminsá hasi Negoshi ku karkó di lak ei. E tempu ei ta tin karkó den lak, hopi karkó. Anto nan ta kumpra karkó, bo ta bai kue depchi pa un. Un depchi pa un karkó? Anto nan ta bin kuné, segun mi aki nan ta bendé dies plak. Nan ta gana hopi sèn. Fuera nan ta kumpra, fuera nan mes ta kohe tambe. Asina ami ku mi tata ta bai, nos a bai ku e boto yena karkó. E ta piki, ami ta tuma pone e boto yena. Rant rant te riba, no sinti pia na alto asina ki e ta rema bin. E bota kara treshen karko. Te bin sinta kibra nan, tira pa mi laba tira ariba. Asina e. Anto kaba despues e ta bai Cobra su ruman Jan 30 eldo. Ta tur e carcon ei. Pero e tempo ei ya 30 eldo ta ta sèn. Pisca salu tambe e keme ta salu pa pisca tambe. Si. E ta bin cu pisca fresco pisa kilo kilo pone den baki anto nos a bay cana bende. Tambe florin un kilo di piská. O lan lan a lanta den un famia pober of Si, pober pero no bashí. Semper ta tin pan riba mesa. Si. Sin ta tin pan ta tin repa. Despues bo ta tin kumida no, bo ta tin kabritu pero aki aki ku Holanda gusta mata su kabritu no, ni pa propio uso. Masha poko. Duele mata un kabritu. Despues ku mi a bira grandi mi mes a kuminsá mata kabritu. Ante ora ami ta mata bende. Kula a yega na si ku mi un edat basta haltu pasobra mi mes ta kord'é. 96. 96 aña. Pa mi a felidat ta biba edat haltu. Si. Bo bai entrevist'é dia el a hasi 95. Si no? Si. Ta bon. Si. Mi ta kòrda. Ta keme ki aña el a hasi 95 yori nan mi wak. Ta. Si, si bèrdat. Mi a tene un entrevista kuné. Si. Ta dia el a hasi 95. Pa mi e felidat aki na na konstrukshon di Cooper ta fuerte. Ku mira Yana aki tambe yega 86 segun mi Puchi tin 90 i piku. Si. Tuda tambe a bula yega Si. edat haltu. Tur a pasa. Ta ki bo sta si tantu si. Tony tambe a pasa 90. Ya bo tambe ku mira Duida aki. Shone tambe mi ke sa ke yega 90. Si, tur hende Shone tambe a entrevista e tempu ya. Si, Shone. Shone ta un e prome hendenan ku mi a entrevistá pa pa e programa aki. Ke asina ku Colette a move ku su piskamentu mas tantu. El a kore su baiskel te ku 84 aña. Bèrdat, el a kore riba baiskel, el a kore riba baiskel. Paso e ta kore outo, despues pa su bista dòkter no ker a firma mas pa su rijbewijs, el a kuminsá kore su baiskel bèk. E ta bai kunuku ku baiskel, e ta bai traha ku baiskel. Oke la a bira un alu muri na Boneiru mes, el a muri aina e ta dera? Sí. Despues ku el a hasi 90 aña, 90 aña nos a bai misa kuné, e ta bon ainda e mes a baha pa e outo kana drenta misa tur eseinan. Despues mi kisa ta un aña despues di esei el a haña E atake celebro ke lo bai hospital Doctor Sosiego lo keda einan, ainan lo keda te ke lo cumpli 95, si ese 96 lo muri, cu 96. Laga nos bai pa e tempu di skol. Alena bai skol? Skol di skol di frater of? Skol di frater. Pasobra den famia Feliz hopi nan ta atventista. Colá si no? No. Ni Colá, ni Shoné, ni Tony no ta atventista. Lenchi. Tuda, no tuda ta ta yu. Si. Lenchi ku Jan ta atventista, anto ku nan mama tambe, Tasha. Tasha ta nan mama. Lana si a keda katoliko semper. Si. Loke na trese problema den e famia ku tin un grupo ta atventista, un grupo ta katoliko? No. Bon, nos a bai seka otro trankil. Tin ora anochi nos a bai tres montaña seka lenchinan, seka buchinan, sinta ayanan, asina. Dushi tempu no, tres montaña, sinta, kombersá. Skol, ta papia di skol awor ei lan a bai skol di frater. A bai skol di frater, pero ami no por a siña bon. Pero despues ta ora mi a bira grandi, mi a bin komprendé dikon semper mi a keda pensa si dikon mi por a siña bon na skol. Ga despues mi a bin pensa, mi a bin haña sa dia mi tabata chikitu, anto mi tabata haña Cansa perde rosea. Keda hila hila asina aki di chikito. Anto tempo ei ta un dokter so ta bini na Boneiru, dokter Lu. Su nomber no? Si. Anto pa bai dokter no ta facil. Anto kiko mi mamanan tabata hasi? Nan ta duna mi stropi si, despues tin bia nos ta na kunuku, mi tin kansa, bola rosea. Anto ta tin, bo ta kore zeta ku ta tin Canadian oil, un bòter asina aki, riba dje bo ta haña un kabai. Riba ka bo ta haña un kabai con gai. E kos ei tabata un remedi pa bestia. Hende tabata us'é pa hala kurpa kuné. Awor kiko nan ta hasi? Nan ta bash'é den un kuchara, basha un tiki awa kayente riba, duna mi bebé. Nan ta bisa e ta pasa e kansa. Mi ta kere esei a afektá mi selebro. Ku mi por a siña bon. Pero tòg laga bo skol si pa di tempu? Mi a yega te vierde klas. Nan ta kòrda algun di e fraternan e tempu ei na miner di skol? Segun mi a bai prome seka Frat Bernadito fra Kashima. Frater Benedicto. Ta Benedicto. Ta su kota un pipa. Si, ta bisa e yama Kachima. Pipa nan inanda yama Kachimba toh? Si. Despues mi a bai den skol di Charles Beukenboom. Mi a bai den skol di Calito. Calito ta na Nicolas. Nicolas, si, Meneer Calito. Si, Meneer Calito. M'a bai Frater Beltrando. M'a bai den skol di Shon Boboboi tambe. Tur eseinan mi ta kòrda. Frater nan ta streng? Si. Awor ki nan ta bisa bon por. Bon bo kla ku mucha ta maltrato. E tempu ei prata ta kana ku kabuya, bati buka kabuya. Pero kiko Lames ta pensa di esei? Ki men di e tempu ei ta ta por, awor ki por mas, awor nan ta bisa maltrato. No, awor ki nan ta bisa un por mas. Ta p'esei ta bai asina aki tambe. Mi kono ta yuda. Sigur, sigur. Sigur, sigur ta yuda. Nos ta kombersando awe den nos programa Herencia ku Alejandro Dionisio Felida. Su nomber di cariño ta Lan. I nos ta den bario ku Raspèt, manera mi a bisa den kuminsamentu, un bario ku, un bario hopi bieu. No. Hopi bieu, no la? Ami mes a konosé e bario ki Mondi, Mondi Palilechi. Un tempu ku nos a bin Kòrsou fakansi, mi ta tin dieskuater aña mi kisa. Anto mi tanta Johanna ta biba ei banda nan. Mi ta tin kas di gobièrnu, mondi ta tin, kunuku mondi. Anto nos a bai keda einan un pasa un. Un anochi einan cheka nan nos a mira mi a mira e luga ki mondi te dia ku mi a bin biba na Kòrsou mes ainda e tabata mondi te tempu einan a kuminsá limpi'é pa nan a traha e kasnan esakinan ta esun proménan ku nan a traha promé kasnan. Pero tabatin hopi kas aki banda e tempunan No. Promé ku nan a traha e kas di pueblo. Ta aya banda Dominguito mas tanto ta tin cas. Aki banda no ta tin nada, mondi. Con bini Aleandro a bin sali di Boneiru bin Kòrsou? Dikon? Mi ruman grandi Yonchi a bin traha akinan pa Cruz Technical Service. Anto Cruz haña trabou di Curaçao Trader i el a manda buska Yonchi. Anto ora Yonchi a ta akinan despues di un aña mi kisa el a manda puntra ku mi tambe ke bin Cruz. Anto e ora i mi a bin, mi a disidí bin, mi a keda. Tur e tempu ei kinan. Ki sort di trabou e ta hasi presis? Nos a hasi trabou di radio, ku e tempu ei a bin radio promé, despues a bin televishon. Nos a hasi trabou di radio ku televishon. Ke men instalá televishon òf drecha televishon? Instalá televishon, yonchi a bai. Mas tantu den e drechament di televishon mes. Pero despues Cruz a bai, el a pasa e lugar pa mi ruman. Enton mi a keda keda traha kuné, yud'é tambe. Asina. E tempu ta tempu ku televishon a kuminsá lanta na Kòrsou na kibe pa instalá antena ku tur esei no ta basta antena mester a pone anto. Hopi. Si mi bai si mi bai kita pa yonchi bai traha pa Jimmy, Jimmy kuminsá bende antena mi tabata yud'é mustr'é kiko mester buska kiko. Te despues maña, esei basta aña. Nos a un problema ku otro, ma kita lag'é. Anto e Leáñez a yama mi, Leatron. Nan tambe ta bini ku nan? Leáñez tabata traha antena, bende. Anto mi a bai na Leáñez. Ta ainan maña problema ku mi banda aki, maña un pelame. Pero no ta ripará? Eh? No ta ripará ki mester? No, pa motibu ku ami loke ku maña ta ina mi por lubid'é. Loke ku mi haña serka dòkter na Colombia. Si ta akinan, un dòkter colombiano ku tabata atendé ku mi kinan, nan a keda seis luna ku mi kinan si. Bai hospital, bai saka potrèt, bai hasi kiko, bai bai kontrolá. Despues mi ta kòrda bon. Pasobra mi no luida fácil. Un december, dokter yama mi bisa mi e kos a pasa mei mei di aña. Seis luna despues, dokter yama mi bisa mi nan a konstatá ku tras di mi garganta ki arde mayor ki trasnan ta será pa 90%, tin un bolita den dje. E di ku mi si sera mas mi ta keda lan pa semper. Anto mi a puntra kiko pa hasi e di ku mi wèl operá tin ku operá e hadi kòrt'é pa hinka pipa aden pero aki no tin dòkter pa hasi trabou. Si mi tin bai Hulanda. Merka, Venezuela, Colombia, keseinan. Mi di kuné mi tin un yu na Hulanda, lo mi ke bai Hulanda. Despues pa fin di desèmber nan ta yama mi bisa mi no por bai Hulanda. Nan ta paga pa bai Hulanda. Colombia mi tin ku bai. Mi di ta bon. Awor mi di ku nan ta aña ta kaba mi ta sinti nada tòg si mi por kaba aña. Mi a keda kaba aña mi a bai kaba 2006. Januari 2007, mi ta kòrda bon dia 21 di januari 2007 ami ku e yu muhé aki a bai Colombia. Nan a duna nos tres siman pasobra mi tin ku opera. Nos a bai. Ora nos a bai yega ayanan un djadumingu. Anochi djaluna nos a bai dòkter. Awe e dòkter wak e papel e di ku mi loke nan a manda p'e ta loke ku nan a wak pafó di mi kurpa e ke wak paden. Mi di ku nan kon esei ta e ke wak mi seleber di paden. Mi di ku nan si kurason ta mi ke wak di paden. Anto el a splika mi, e di ku mi pa e seleber tin bora aki bou den mi las aki manda un kateter ku ta bai den e arde ku ta bai na mi kabes. Operashon grandi. Si, bai na mi kabes pa nan wak. Mi di ku ne ta bon. Mi di ku ne ki dia por ser di ku mi kiko mi ta pensa bai hotel bai pensa ki dia mi ta hasi bin mi di ku ne ki dia por ser e di ku mi dia ku mi ke mi di ku ne por awe mes e di ku mi si p'e ta mas bon awe mes mi di ku ne wèl mi ke awe mes el a pidi mi e remedinan. Ku nan duna mi ku nan ma bai e instructionnan so pa no wak. E di ku mi no e ke wak e droganan mes. E ora mi laga mi yu bai hotel ke taxi bai ku e remedinan bin kuné pa nan lo wak. Lo wak nan mesora nan yama mi nan a pone mi den kamer nan. Yama mi, bin ku rolstoel pone mi den bai kuné. Nan kuminsá traha ku mi kuater dòkter, tres dòkter hòmber, un dòkter muher. Nan kuminsá traha aki bou ku mi kabes. Despues nan ta manda kos pone bo kabes ta bira kayente kayente boy. Cayente cayente mi di Hesus mi cabes e doctor muher ta bisa mi no wanta e ta pasa bay trankil e ta pasa nan ta bolbe sigui traha desa nan a pasa e cos ahi como. Tres biaha pone mi kabes bira kayente asina nan traha sigur ku mi mei ora mei ora ami ta kalkula esei kaba dòkter ku mi ta kla mi di ku ne kla ki ora mi ta opera e di ku mi no bo tin ku opera. Ta kla. Tur kos a bai bon. Ta kla. Mi a keda pensa, mi ta tok, mi tin ku bin bek? E di ku mi no. Bo no tin ku bin bek, bo ta kla. Mi a keda pensa. Esei a di ku mi, kurason mi tin ku bai samanesé. A bai den kamber, su manesé meinta nan bin buska mi pa bai pa Kurason. Nan kon kos den mi boka, mane un weso pa mi sera djente riba dje, nan a pusha mane un slang manda den. Despues mi a sinta, despues bin un dòkter, mi dòkter. Un kos diki, manera un slang diki siña den su man, mi di e e te kos ei den den mi garganta, yo m'a bai. Loke loke nan a spui den mi den mi garganta, m'a bai leu. Mi ta sa nada mas. Ora m'a reakshoná, mi ta wak asina ke ta den kamber mi ta. Ata televishon ei abi bo mi drei wak na porta mi bira kuater polis para na porta nan a keda wak mi nan ta puntra mi como mi di ku nan si kon mi ta sinti ya kiko soño. Despues e dòkter mes a bin, e dòkter bin e di ku mi, oh, bo a reakshoná kaba? Nos a pone despues di dos ora, pero mi a reakshoná masha lihe. E ora nan a puntra mi ku mi por lanta sinta, mi di ku nan si. Nan a lanta sinta den stul pa nan drecha kama. Kaba pone mi drumi bek. Asina ora e dòkter bini bek mi ta puntr'é kon bai ku mi kurason. E di kurason ta bon bon, bo no tin problema ku kurason, kurason ta bon bon. Kla, bo ta kla pa bai. Dje kuater dia. Klaar pero Aliana kila bon semper ora ki salud tur kos. Ora nos drenta nos mira dos potret einan un chama yòn einan anto ku un señora ta señora di. Kua esaki? Si ariba. Esaki ta mi kasá. Si, señora. Anto tambe. Ken ta? Ken e ta? Hende Boneiru tambe o di Kòrsou? Di Kòrsou aki. Di Kòrsou. Kon kon lato pa Di Seri Pietermaai pasobra m'a bin biba den Monteverde, na Seri Pietermaai. Anto nos a biba akinan, nan ta biba ei riba. Kon yama e? Kon su nomber? Areta. Areta. Si. Nan tabata famia Jinga. Chinga. Jinga. Chinga, no me refiero. Si. Anto einan. Si, ahí nos a cera cu otro. Mi tin seis yu. El a keda prácticamente den Monteverde topa cu otro, despues casa, bini cu Raspek of bay otro caminda? No. Nos a biba ai abou na Monteverde prome. Maña kas tempu di Papa Coterno, Frente Obrero. E tempu ei nos a haña e kas esuna ai riba no ta ta ei mes, no ta tin kas ai riba. Ta esakinan pareu e skol ei nan a traha esakinan. Anto nos a haña. Akinan. Bo tin hopi yu? Seis yu? Seis. Seis yu. Kuantu hòmber, kuantu muhé? Dos hòmber, kuater muhé. Anto nan ta sinti nan boneriano òf nan ta sinti nan yu Kòrsou? M'a keda sinti mi boneriano. Sí. Pasobra tempu mi bin tur aña mi mester bai, mi ta bai pasa Pasku, bin bai pasa aña na Boneiru. Kurason den den lan su kurason Boneiru keda semper. Sí. Pero Kòrsou kon wen lan a drenta integrá fásil na Kòrsou aki el a bai fásil bira parti di Kòrsou? Sí, pa motibu ku mi tabatin E otro famianan den Penstraat, mi tanta ta biba den Penstraat ei, Johanna, anto ku su yunan, ai mi tabata bai semper seka nan, seka nan einan semper, kasi pueblo, nos a bai kasi pueblo dilanti ei, anto djis. Poko mas pobou ta Club Bonaireano. E Club Bonaireano bieu. E dal a kuminsá e Club Bonaireano? Si, den den Pietermaai. Ta einan la kai mata Ciro Bernabela. Si. Anto e tanta di mi ku ta biba den Penstraat ei ta kasá i Tony Tilman. Tony ta ruman di Dewatch. Ah, Dewatch ku ta traha pan. Si. Panadero. Dewatch ku Trey, keseinan. Si. Trey, Trey Trey Montaña ta ruman di Dewatch? Si. Oh, esei si mi ta sa nunka. No? No, pero ya. Ruman di Dewatch, ruman di Tony, Hender, Efa. Na ta tin ta tin un ruman Efo tambe. Sí, Efo sí mi acuerdo. Esei sí biba? No. No Efo casá di Lench. No Efo casá di Lench. Ah, ok. Efo casá di Lench ta ruman di Chandi. Chandi. Tilman? No. Chandi. Chandi Marte, Chandi di Dolores. Ah, ok, ok. Chandi. Ku ta kore truk pa hèrasa ei. Por ta bon ei eh, ku ta kore truk ei. Chandi ki ta tata di Armando, Popo, Mosa Nena, Raimunda ku ta hala hende. Ah, osi mi sa tu ka Chandi. Si. Popo ta traha na fabrika di limonada segun mi. Si. Romay. Romay, si, Romay. Tur hende, si bo mira bon, tur hende e bandanan ta manda e famia otro, Si. famia Martes ku hende. E kasá di Alan a muri hopi aña pasá òf? Sèptèmber el a kumplí trinta aña morto. 30 aña, el a muri hopi yòn. Hopi yòn. E no cuida su curpa. Dia nan a bisa, dokter a bis'é ke tin suku. Ami ta para riba p'e no come cos dushi. Pero un bes mi bai Boneiru, mi mama ta bisa mi, mi mama ta aki, e ta bisa mi mama cu mi no ke p'e come cos dushi, cos ain, pero. Ora mi ta ahí e ta come su cosnan bon come. Ya. Ni modo di haci. Loke bai. Antes ta un hende cu aki den e por pone cos den su pia, den cana pia bo, den cura. Mi ta bisa e areta, bo tin suco, bo ta cana pia bo, cos por hinca bo pia, bo pia por bira malo, bo por perde bo pia. Oh! Delfina mena ke ta su pia. Su muhé ku ta biba e banda ke ta bai seke dje. Anto mi di ke, bon, ante ora ei mi no sa ki papia nada. Ta lag'é. Pero ku e ta duru tòg, pasobra el a muri hopi yòn, e ta duru pero pero nan lo sobreviví tur e tristesa ku ta tin. Sí, despues. Con e pia el a bai Hulanda. Su mama ta biba na Hulanda. Bai Hulanda, aya na Hulanda nan a kita e pia. E no a bin Kòrsou mas? Sí. El a bin sí. El a bin sí. El a bin pero ora ku el a bin akinan ya nirnan a daña. Nan no por a ni dialisir mas. Nirnan a kaba. Asina ta, asina tambe kaba e ori. Ariano no a kasa nunka mas? No. Ariano, si bo wak bo bida ta un bida hopi, hopi kos a pasa den bo bida. Si. Hopi kos, trabou, hopi hopi dedikashon tambe na yunan pa lanta e muchanan. Sí, mi a keda semper ke yunan. Ta esei manera esun na Boneiru ta el a biba na Hulanda, dia el a bin e ta bisa e ta gosa kon ami a para riba nan pa nan a siña. Ku nan tur a siña, e ta gradisí mi ku mi a para riba pa nan a siña. Tur a siña así. O di e rumannan di banda di tata ku mama tin ainda ku keda pasobra e angel ku tuyo nan ta mas yòn, pero den e den e bieunan? Tin e ruman muhé di mi mas chikitu, Gloria, pero esei ta drumi un kaminda ta. Na Kòrsou e ta? E ta kasá ku Donny Davelaar. Ah, si, bèrdat, bèrdat. Donny Davelaar ta polis. Si. Un tempu. Bon, Leandro, nos a kuminsá nos ora yega aki hopi lie. Un ora pasa, kasi un ora pasa asina ei. Montaña. Mi ta duda ku Aleandro lo bai biba bèk na Boneiru un dia, no? Mi no sa. No. E gana ta isi ke tu bai? E gana ta isi? Ya. Pero e añanan tambe ta yega. Ahorita cuanto? Ochenta? 85, mi sa cuanto mas. 85 aña. Cuanto mas mi por por bai. Ok. Hopi danki. Pa nos por a combersa, siña, hende tambe siña conoce Ken ta Alejandro Dionisio Felida, un di e hopi familia. Mi ta puntra nan tera kora tambe mi tende ku ta tin Felida. Esei no ta otro familia Felida. Pa Kòrsou tiene di Kòrsou mes tambe ku ta Felida konta hende famia Boneiru, no? Nan ta famia di Boneiru pero ka biba akinan. Mi tata. Su tata nan tabata cuater ruman. Ta tin Johan Felida, Isaac Felida, Mari cu Pita. Esainan ta. Yu djapo di mi di mi mi tata su wela paso e yòn felida e ta e ta e ta un makamba e tabata e no tabata felida e ta di yòn e ta. Tata di Klaasje de Jong ei tambe. E ta kasá ku mami Klaasje nei. Anto e ta tin yu, e kuater yunan ku señora di Tera Kòrá, Felida. Si, ta bisa e tene Felida tambe. Si, na Tera Kòrá ta tin Felida. Anto e tres rumannan. A bin biba akinan. Eizik ku dos muhénan. Eizik a biba den Penstraat, kaminda nan ta hala un boki Simon. Feli da aibou, ta e mesun famia di nos. Anto e otronan a biba den Flor di Mari, na Skalui. Tambe e Felinan, Felidanan, eidennan. Di Fleur y Marie tambe te sonan di nos, te Felidana di nos. Hopi danki pa nos a kombersa awe. Kontento di ser konosí ku Alejandro. So Colá mi a konosé pero mi ta sa ken ta tur e yunan di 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 Colá. Danki Dano. Nos a papia ku Lan Felida, su nòmber mes ta Alejandro Dionisio Felida bibá den bario Koralspecht na Kòrsou.